Sir, dibor kaham, dibor kaham, sir. Sir, dibor kaham, sir. Dibor kaham, sir. Sir, chwng B.Ed, Kolkata B.Ed khlainai rok, student rok, oro Tribal Welfare Department no kuthum laikha. Sir, chwng phungni simi, phung 10 tani simi phailaimani tabok 2 ta bajina nai tongkha, but wngkha kunu borok solution rwi maya. Sir, nwng bai bo kwbangma chwng malaikha, but nwng sao chwngno Tribal Welfare thangwi ni director bai malai di, wngkha kok salai di hinwi, but salaikha, but borok kunu chwngno solution rwi maya borok. Omo hai khe sao je chwngno scholarship rwi maya, chini abo wngkha document fake rok, norok illegal, norok scholarship manya, omo hai rok khe sao. Sir, hwnkhe tabuk nini message ba nini wngkha naharmung nwng tam sana muchuk chwngno. Chwng oro student, sir, hwnkhe chwngbo wngkha o tribal welfare phaimani tini bai 2 mas ni saka kalai, kai tongkha. Hwnkhe hachal hachal ni para. 34, 35 hajar borok manwi paikha, matro norok tei koyekjon se tong, nokni mo kuno kisu tongkha. Hwnkhe kuno mistake kwrwi, sir. Hwnkhe bahai mistake tongo, sir. Sir. Yes. Hwnkhe sir khna di, chini mistake tongo hwnkha hwnkhe borok mistake se phunuk maya, hwnkhe chini district level verification wngkha, tarpore state level bahai khe verification wngkha, chwng jodi mistake chini tongo hwnkha hwnkhe. Hwnkhe state level jotono to document check khlai to borok verification khai ble. Hwnkhe bahai khe verification khe final o khe kwchak kha ta nongni mo. Final o tam chono chwng phai borok already rang sanction phunukha nongni isi iswk wngkha rang manjaknai. Hwnkhe u manjaknai khe tang maliya sa. Hwnkhe borok riya wngwi tongkha chono. Norok biyang bongni sotro diba. Borok riya nwng wngkha. 34 hajar, 35 hajar borok manwi paikha norok. Tei koyekjon maya nongni fake tong, nongni kuno kuchu wngkha tong jamela tong. Chwng khud principal bo phaikha sir oro. Phai bobo kagoj ri phaikha chini jeswk je legal document no bo show khai phaikha, application rikha, chwng bo saka sir borok chino kuno respond riya sir. Cut khai rikha. Tar mane minister bo joint director আমার এটিএম কার্ড খুলে দিয়ে দিছে, কইছে, "তোমার টাকা, তুমি আমার টাকা তুলে আনতে পারবে নি?" আমি কইছি, "পিন কোড ছাড়া আমি আপনার টাকা কেমনে তুলে আনতে পারবো?" দেখছেন, বিহেভিয়ার তারা একজন অফিসার, তারা পাবলিক সার্ভিসের জন্য, আমাদের পাবলিক সার্ভিসের জন্য তারা এখানে বসাইছে। তারা আমাদেরকে ভালোভাবে ব্যবহার করো, ভালোভাবে সার্ভিস করো, তারপরে না আমরা ঠিক হবে। না পারলে ডিপার্টমেন্ট ছাড়ো। আমরা কি অন্য আমরা তো ভবিষ্যৎ আছে। অযথা আমরা কি এখানে এরকম হইচই করব? আমরা বিশৃঙ্খলা এরকম সৃষ্টি করব? আমরা শিক্ষিত না? আমরা কি, আমরা পড়াশোনা নাই? আমরাও তো BA pass, MA pass, সবাই তো পড়াশোনা কইরা এখানে আইছে, বুঝিনি? আমরা কোনো বিবেক নাই? আমরা কি এরকম করতো? তারা একজন টিসিএস অফিসার, স্যারের ব্যবহারটা ভালো না। ভালো না। বুঝিনি? তারা অফিসার হইয়া নিজেকে এত বড় ভাবে, আমাদের স্টুডেন্টের উপর ইগনোর করে কথাবার্তা। কোন বছরের স্কলারশিপ? হ্যাঁ? কোন বছরের? 24-25-এর আমরা। 26 হয়ে গেছে গা, এখনো টাকা ঢুকছে না। আর নিয়ে আয় এখানে। কেউ টাকাই নেব। অনেক গরিব শ্রেণীর লোক। তারা টাকাও না, আমরা টাকাও না। এটা হচ্ছে সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট আমরা দিছে। কেউ বাবার টাকা না। তো এটা আমাদের অধিকার। হ্যাঁ? আমাদের অধিকারের টাকা আমরা চাইবো। আমাদের কিতা ইলিগেল আছে এখানে? তারা আমাদের পাওয়ার টাকা। আপনারা পরীক্ষা কবে এখন? আমাদের পরীক্ষা আগামী কয়েক মাসের মধ্যে হবে। 2 মাস পরে। তোমার মার্চে হইব আমরা। মার্চ। মার্চ বা আমরা ফিস না দিলে আমরা এক্সামই বইতে পারতাম না, তাহলে আমরা ভবিষ্যৎ নষ্ট হয়ে যাবো না? তো তারা আমাদের মিনিস্টারও যোগ আছে, তার মানে মিনিস্টার নিজেও যোগ আছে এখানে। মিনিস্টার আমাদের কথা শুনতেছে না। মিনিস্টার আমারে নিজে কইয়া দিছে যে তারাও খায় টাকা। আমি যখন মিনিস্টারের লগে দেখা করতে গেছিলাম, তখন মিনিস্টার হাসিয়া কইছে যে এই ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টের টাকা খায় তারা। মিনিস্টার নিজে এখন আপনারা শুনছেন, এখন শুনছে তোমাদের ফেক আছে কি আছে। আমরা ফেক থাকলে সবার ডকুমেন্ট আছে। কই থেকে? প্রিন্সিপাল নিজে খুদ আয়া আমাদেরকে কাগজপত্র দিছে, নিজেও স্বীকার করছে সবকিছু আমাদের স্টুডেন্ট ঠিকঠাক আছে, রেজিস্টারও দেখাইছে, অ্যাটেন্ডেন্স দেখাইছে, বুঝিনি? এখানে মিনিস্টারও যুক্ত আছে। মিনিস্টার আমাদেরকে এখন মিনিস্টার কি কইছে? মিনিস্টার এখন কইতেছে তোমাদেরও তো কোনো প্রবলেম হতে পারে। আরে আমরা তো প্রবলেম নাই। আগে কি কইতো? আগে কি কইতো? এখন কি কইতো? আগে কিচ্ছু কইছে না, প্রবলেমের কথা কইছে, আগে প্রবলেমের কথা, টাকা দিব কইছে। টাকা ফান্ডে আয়া পড়ছে অলরেডি। অলরেডি আয়া পড়ছে, স্যাংশন দেখাইছে আমাদেরকে। কেউর 68, কেউর 68,000, কেউর 72,000 অলরেডি স্যাংশন করছে, কিন্তু তারা টাকা দেয় না আমাদেরকে। So second semester bo kuno mote khe se exam maro. Second semester to request khaisi chwng maro. কোনো একটা টাকা আমরা তিনটে দিছে, টাকা ভর্তি হইব, আনতে হইয়াছে। Taisingo tam ki joint director ki kharna da nai bo bahai abo? Director kharna nai, kharna nai, bo kharna nai, kok sana saya. Bo kok sana saya. Norok kono response riya? Riya, kono response riya. Ang tabuk bon riya bo. Tini norok bai singjak se bo sao processing wngkha hinwi. Tini phaiphuru Monday o phaiphuru chwngno processing. Acha, norokni bisingo bahai to da tong je first semester o pori tongnai rok second semester o thangwi first semester ni wngwi no apply khainai rok pori tong. Chini college o mahai kwrwi. Chini Vidyasagar College ni amtwi kwrwi. Chwng totally fresh. Buini college ni khoroksa khoroknwi problem wngano. But ekjon ni problem no hwnkhe solve khai dita norok. Technical mane system bai solve khai dita. Baki student ni to ekta properly document tong bole borokni. Soisi kaham document tong bole. Ke borokno ridi ta. Nwng to state, district level verification khaika. State level verification phaika, message bo joto phaika, jono phaika, rang sanction wngwi thaka. Ke tang kwchari toni ba. Chwnglo o rang no mankha kisi joma ri rwnai oro. Joma ri kisi chini semester wngnai. Apori si chini B.Ed painai. Pura clear khe complete course wngnai. Hwnkhe chwngno amo khe kwchari toni borok. Borok totally chwngno harassment khai ai si. Aksu jora tei nono joint director kuno de kok saka ma. Kuno borok saya ma. Tini norok media, tini norok media phaika, norok media ni bwskang wngwi se borok omtwi khe sao je processing choli tongkha nini. Bujikha de? Agi hwnkhe processing rok ni kok se saya. Tamni sa norok tei mas maya ni sao. Nongni abo lernai hai rok sa. Tam tam message wngkha, yang chithi ma rohornai, yang chithi ma rohornai. Chwngno case rwnai hinwi sao, joint director. Rang sao, omtwi rok sa chu. Mane porinani mung rwui rang sao se. Rang sao, hai rok sini sao. Montri bo sao do, o welfare ni borok rang sao hinwi sao, montri nije sao. Bo montri. Sir Bikas Debbarma. Bo tamni sa director office. Director office ni borok rok rang sao hinwi sao. Bo ki minister, mane kisa misa rang sao. Minister bo bini department bo ki kuno mane Sir Bikas no bo koida muchung do. Obo hai department no nwng chabwi maya khai nini department. Nwng chole ri maya khe omo khai de transfer khai ridi. Kaham, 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 kaham officer twi phai di. Je borok public service khai manai kaham officer twi phai di. Khalai manai. Taisa nai di to. O jaga Tiprasa hamkrai bedek hwnjak, kintu wansa hamkrai bedek tongo. Oboni bagwi Tiprasa no ri mankhai no chini all overall Scheduled Tribe ni bagwi chao.